Si sientes la cabeza pesada, como si llevaras un peso encima, escucha esto. Te va a sorprender. Muchas veces el problema no está en la cabeza, está en los músculos de la mandíbula. Cuando hay estrés o ansiedad, muchas personas se aprietan los dientes sin darse cuenta. Es tu cuerpo descargando la tensión que tienes acumulada. Y estos músculos de la mandíbula, este y este, que lo que hacen es cerrar la boca, se sobrecargan. Y esa sobrecarga puede provocar una presión constante en la cabeza, aunque muchas veces no hay un dolor fuerte. Si alguna vez has sentido algo parecido, escribe dientes y te leo en los comentarios.